Monsieur Sylvestre vient de dire à Nérine que votre père est de retour et qu'il veut vous marier. Oui, belle Hyacinthe. Ces nouvelles m'ont donné une atteinte cruelle. Et que vois-je, vous pleurez? Et pourquoi ces larmes? Me soupçonnez-vous, dites-moi, de quelque infidélité? N'êtes-vous pas assuré de l'amour que j'ai pour vous? Oui, Octave, je suis sûre que vous m'aimez. Ah! Mais je ne le suis pas, que vous m'aimiez toujours. Peut-on vous aimer qu'on ne vous aime toute sa vie? J'ai ouï dire, Octave, que votre sexe aime moins longtemps que le nôtre. Et que les ardeurs que les hommes font voir sont des feux qui s'éteignent aussi facilement qu'ils naissent. Oh non, mon aimable Hyacinthe, mon cœur n'est donc pas fait comme celui des hommes. Et je sens bien pour moi que je vous aimerai jusqu'au tombeau. Je veux croire que vous sentez ce que vous dites. Je ne doute pas que vos paroles ne soient sincères. Mais je crains un pouvoir qui combattra dans votre cœur les tendres sentiments que vous pouvez avoir pour moi. Vous dépendez d'un père qui veut vous marier à une autre personne. Et je suis sûre que je mourrai si ce malheur m'arrive. Non, mon aimable Hyacinthe. Non, il n'y a point de père qui puisse me contraindre à vous manquer de foi. Et je me résoudrai à quitter mon pays. Et le jour même, s'il est besoin, plutôt qu'à vous quitter. J'ai déjà pris, sans l'avoir vu, une aversion effroyable pour celle que l'on me destine. Et sans être cruel, je souhaiterais que la mer l'écarta d'ici pour jamais. Non, ne pleurez donc pas, je vous prie. Non. Ah, ne pleurez donc pas, je vous prie, mon aimable Hyacinthe, car vos larmes tuent. Et je ne puis les voir sans me sentir percer le cœur. Puisque vous le voulez, je veux bien essuyer mes pleurs. Et j'attendrai d'un œil constant ce qu'il plaira au ciel pour résoudre pour moi. Le ciel nous sera favorable. Vous saurez m'être contraire si vous m'êtes fidèle. Je le serai, assurément. Je serai heureuse. Elle n'est pas tant sotte, ma foi, et je la trouve assez passable. Voilà un homme qui pourrait bien, s'il le voulait, être dans tous nos besoins d'un secours merveilleux. J'ai fait de grands serments de ne me mêler plus du monde. Mais si vous m'en priez bien fort, tous deux. Oh, mais s'il ne tient que te prier bien fort pour obtenir ton aide. Oh, je te conjure de tout mon cœur de prendre la conduite de notre barque. Et vous? Ne me dites-vous rien? Je vous conjure à son exemple, par tout ce qui vous est le plus cher au monde, de vouloir servir notre amour.